Eh kha siseh. Lamhla he lamnai he Pathian nih a thawngṭha ruangah ka hmun ah van kan phakter cio i Sia Sang zong an pa fa in an mui kan van hmuh khawh caah kan i lawm taktak si. Manh lo taktak in nai kha Norway hna kal. Tu zong hi pinlei amah le Khrihfabu zong ngai tuk ko la nain hi talei ah von hon tikah kan i lawm tuk ti zong kha tawinak te zong van langhter ka duh fawn. Kan nu le pawl, kan pa le pawl nan thlacamnak a ṭhawng taktak a si. Boruak hi ruah lo pin thawngpang chia theihnak zong a rawk kho tawn. Te thil hi thli le ruah zong hi Pathian kuttang lawng te ummi dih an si. Le sinain atu lio ah caan kan hman ning tuak u law 2023 sorry 2026 chungah hin na caan hmanmi lakah top 2 van van i thim in ti hna sehlaw tutan na hman dingmi nai thim ve hrim men la ka timi si. Le chim duhmi cu a sunglawi tukmi caan ṭha kan hmuhmi a lak a si lo. Pakhatnak ah Jesuh hmanh nih kan ca nunnak ai pek va si kaw Pa nih fapa ngeihchun a kan pek, Jesuh nih a ngeihchun a nunnak a kan pek. Van sang cem i Jesuh hmanh vawlei a ra si kaw cu ruang cu kannih cu nazi pahnih pathum mawngnak te pawl hika ah chikkhat va phak colhnak te pawl nak khan cun te ai hlat deuhmi Jesuh hmanh rat ko ahcu ti ah khan kan tha hi tlung chin lengmang seh law kei zong Australia ki a ki in ka van i thawh i tu hi Australia lei cu zan tim nai pathum le something si cang minute pakul hrawng si cang i Australia lei hmanh in kan hong na si ahcun nan mah chinchin cu nan hon awk sa ko ka hei ti ve mu. Le tuchun ah kan cawnmi cu miṭhalo pa Satan kong a si. Tuzan zong ah kan pe rih ṭhiamṭhiam hna lai. Korin kuat hnihnak 11 pathum kha Baibal nan i ken maw? Van thlir ta tuah sih kan kau hlan ah kan Baibal van van thlir ta tuah sih. Okay, okay, okay. Kai lo. Siseh a dang zong kan i keng ṭhan hna la mu. Phone te nan philh maw? Phone cu nan philh bak lo Baibal nan philh notebook zong kan i ken hna la. Korin Second Corinthians chapter 11 verse 3 kan kau hna lai. Kan kau hna lai, kan zate hmunkhat te kan rel hna lai. Verse 11 verse, verse chapter 11 verse 3. Second Corinthians chapter 11 verse 3. 1, 2, 3, go. Evi cu rul nih a zirnak le lih in a hlen bantuk khan nannih zong nan lungthin kha a thu sual lai i thiang tein Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual la ti ka phang. Cathiang Bawipa nih kan zate ca thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuzan ah tlangtar in chim ka duhmi cu Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual la ti ka phang. Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual la ti ka phang. Le hi ka van hmang pah tuah hnik lai a ngah ma ngah lo. Oh, ngah hi. Si si. Ka hin. Yes. Ka cia. All right. Kan van hmu kho ko lo maw? Nihin ah hin kanmah Laimi chung, mino chung, upa chungah a lang cuahmah mi cu Khrih kan tlaihchannak kha kan ngol thluahmah cang hna. Baibal rel kha kan ngol thluahmah cang hna i phone deh kha uthi tiang kan lak. Thlacam kha kan ngol thluahmah cang hna i ihnak khan chungah kan i er hna i Khrih kan tlaihchannak kha a ṭhawng lei panh lo a der thluahmah. Pumh kha huam loin zeidah kan huam deuh? Zeidah kan huam deuh? Phone de ah nan thiam ning hi cu ka kut beng ta tuah si. Kha beng kha a ṭhat lei beng cu si lo thachiat lei beng si. Lai lei hmanh ah mu kanmah Laitlang ah khan kan fale nan thei dik maw thei lo mu. Zarkhat ah dawh vui thum bak kan rak i pum cu. A thaizing bak ah lo ah kal si cheukhat cu. Mah cun cheukhat cu siang kai si. Zeitluk ruah a sur zongah pum ah kal si ko. Mah lio cu projector zong um hlah. Hi bantuk i drum le keyboard te zong kan nei lo. Guitar pakhat te le khuang bing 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 te mah kan tum le ti. Ṭhutden ṭha zong kan nei lo. Thing ṭhutden bak kha si le zeitluk a hlawk duh zong ah ṭhutden kha thawn nga ti lo. Vawlei khut lak bak ah si. Nu pawl cu zaangfak tuk nan si nu pawl mu. A ruang cu nannih cu ṭap muih nan duh deuh le tlawmpal pumh an ra i an lawi lei cu an pawl dih vawlei khut nih khan mu a khut hna le zaangfak te hi an si. Ruahpi sul le bang ah hin cun pumh chungah hin cet lawng te si. Mah ruang Laitlang lei cu putpi cung hi khi ka denh khi kan i denh ngam lo. A ruang cu ka denh kha an hnawm tuk. Inn hi nan ṭei kan ṭeih kan ṭeih hna le cucu tlawmpal ah an hnawm dih. Kan tei ṭhan le si khawh chung thi thianhlimh kha kan i zuam na te ai thianhlimh kho lo. Rian a tam ning hi lo thlo si, sumsuk si, facang zong kha um huaha lo caw, sumsuk si, thingphorh si, ti hi inn chungah atu bantuk than si lo caw. Atu cu nan hmeh le ti lum, kan hmeh le zei ti kik, kan van on le ei ding vialte kan van hmeh le mei a van ra colh. E atu mu zoh law a hei ṭhat ning mu. Lai lei cu khakha si lo, ti zong hi ti khur bak ah va than i van phorh si. Thing zong hi a ti bang ti i mah kha buti chum si, rawl chum si. Mah tluk tluk khin kan rak har ngai kan ti nain rawl hna ulh khawh, Bible hna rel khawh, thlacam kho kan tam ngai ko cu. Asinain atu ka lei hi kan van phan ciammam le kan thil thuam cu a ṭha, kan inn lo cu a ṭha nate kan tha hei thut ning le atu hi mino cheukhat cu kut mawn hmanh hin nan nei lo tiu. Good afternoon ah nan tho tiu. Ti good evening hna a thomi kan um rih cu ti. Kan tlaihchanmi kha vawlei kan tlaihchan chin lengmang i Pathian kan tlaihchannak kha a zor thluahmah. Kan nih Laimi nih kan i zeiak cemmi cu harsatnak cei cikcek vun tawn khi kan i ziak cem rua ka ti. Zei ruangah khi ko ko ah Pathian hi kan tlaihchan. Thlacam kan uar. Sizung cung i zein ti lai thikai zawtnak maw, cancer zawtnak maw, papi zawtnak maw, thin thlen ding maw, a zual hmai cangmi hihi cu a nung ti bal la lo van ti hrawng hrang ah khin Khrih kan tlaihchan ning le Khrih kan duh ning a ti awk ṭha lo. A phung si ko. Asinain kan sinpit tuk lio, kan no lio, kan a dawh tuk lio, nan tha a ṭhawng tuk lio, nan aw a ṭha tuk lio, Ngakchia zong zeihmanh na hnawhtu um lo. Nupi e va e ti na hnawhtu zong um lo. Nu le pa pawng bak ah kan mino. Chumh cia te bak in nan ṭhang thluahmah ko le. Ke kal zong um ti lo, ti than zong um lo, sumsuk zong um lo. Thlalang nganpi kha nan i neih cio dih i kan i bi cio hna i Kan tlaihchan cemmi cu phone si. Khrih kan tlaihchannak kha kan ngol thluahmah. Kan tlaihchan cemmi cu phone bak kha. Battery a dih zong kan duh lo, phil zong kan duh lo, ihpi mi zong phone bak si, thawhpi mi zong phone bak si. Phone chungah cun ṭapnak kan hman, ma cun cakuatnak kan hman, kan favorite zohnak ding caah kan hman movie ṭhalo tiang kha kan zoh i kan phone hi Jesuh ai ah khan kan chiah i kan tlaihchan cemmi kha Khrih si ti loin kan phone bak kha Kan ṭhen kho ti lo. Tlaihchan timi cu zeidah a si ti ahcun a lo in kan um kho ti lomi tlaihchan si. Tutan ah hin ka fale hna, kan phone nak hi Pathian i tlaihchan deuh cang hna usih. Hallelujah! Kan phone cu santlaihnak a tampi Jesuh a tluk lo. Jesuh a tluk lo. Phone kan philh ahcun mu zeihmanh a kan bawm kho lo sanatein Jesuh nih a kan philh bal lo. Hihi zeiruang ah dah Khrih an tlaihchannak kha an rak thlau ti si ahcun Satan kha a zir tuk caah a rak si. A zir timi cu zeidah a si ti si ahcun zir timi cu kei hi nan ral khi hei si ning law nan ral ka si kha kan theihter hna la lo. Ka hnulei hin namte kai ken lai i ka hmai cun ka nih hna lai. Hi kai kenmi namte cu nangmah sawhnak ding si natein kei ka mithmai nih cun kan nih hna lai i hi talei hin nan duhmi kha kan pek hna le kan lem hna lai i a donghnak ah kan hman dingmi cu hi talei nan duhmi kha si lo nan duh lomi namte kha sawh kan timhmi hna kha rak si. Cucaah zir timi cu zeidah a si ti si ahcun a secret thei lo dingin mi a hlengtu kha zir ti. Hika a zirmi cu Evi a hlengtu rul kha si. Rul cu zeiruang dah a zir a ti ti si ahcun rul nih cu thei kha ei ko law tiah ṭha te a hrilhfiah. Sanate a timhmi cu Pathian a lungthin fak sehlaw Pathian he an i tlaihchannak kha cat bak sehlaw keimah party ah khan ra seh. Keimah party ah khan ra seh ti. Cucaah Satan a zir maw? Fak deuh in. A zir taktak ka si. Cu ve bantuk nihin zong ah hin Apple in a kan hlen zo hi Apple hi. Phone sa ka lo maw? iPad zong Apple ai tel ka lo maw hi? Hika hin ai sehmi te ai khen hi ho. Me hi a hau sa lo nangmah ha ne si ho. Satan cu a zir tuk i a hlan Apple kha a kan tawhpiak ti la lo mu. Apple phone, Samsung phone khan ei hme ti bantukin zoh hme, download hme, battery a dih de hi chat hme, na ṭhu sawsawh ko la maw, van tong ta hme, van thai ta hme, ti lai i mah cun Evi kha rul nih a sermon piak cu hi na ei a si si ahcun zeitin ti hme kha lonh thluahmah ning lonh thluahmah ning law lonh thluahmah ko rih ning law. Eh? Chikkhat te lungsau te ka hngak ko. Zeicah cu tuzan ka topic si caah khan. Nu nih cun rel hna sih nu nih cun thingkung cu mithlam ngai a si kha a theih kha zari seh. Mino nih cun phone kha mithlam ngai a si kha a theih ve. Kan mit a hlam ko lo maw? Zarkhat chung in nan phone i lakpiak siseh law atu hi sizung a kai ding nan tam ngai la. Mino kanmah mino pawl cu ti u. Kan no tluk hin phone he umṭi kan thiam lo. Phone he umṭi a thiam lo bakmi mino cu thluachuah nan co la lo. Nan co la lo. Phone hi kan ca hrangah rungrul bantuk a si, rul bantuk a si. A hmang thiammi hna caah cun thluachuahnak bak a si. A hmang thiam lomi kan caah cun Rungrul, ṭih a nungmi rul, sivai, poison tluk bak a si. Cancer zawtnak tluk bak a si. Phone nih a suai cangmi hna khi sizung ah si um lo. Phone nih a suai bak cangmi hna hi zei si pek zong an dam kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a damter khawh. Hallelujah! Nu nih cun thingkung cu a ti. Zei thingkung? Theikung kha si mu. Mino zong nih, upa zong nih, Khrihfa zong nih Phone cu mithlam ngai a si kha a theih i a mit a thi ngai e ti. Kan mit a thi cemmi phone si ve. Satan cu a zir tuk caah apple pum kha kan pe ti la lo. He he ti ei a ei a kan fial lo. A ruang cu Evi liu kha kan pemh tuk cang le a Satan tu kha a cal bo lang kan cheh ko la. Apple in mu. Asinain kan phone kha mi a thi tuk game kan i download mi um, movie kan i download mi um, kha kan social media kan kan zoh duhmi vial ka Satan nih Apple nak a ṭha deuhmi kha ka chungah a khumh viar i upa ngakchia kan mit nih a hlam cemmi kan tlaihchan cemmi cu phone si. Kan tlaihchan cemmi cu phone si. Cucaah cun Evi cu thei nih khan mithlamnak a van pek bantuk kannih zong hi phone le social media nih hin mithlam ngai a kan chiah le ahau le ahau dah an i si hnga bia an i el hnga zeidah an van phawt ṭhan hnga zeidah an van update hnga anih hata a chimmi fani a tuahmi nu kha zeidah a van phawt rih hoi hnga anih nih oh khi video clip te a van phawt tawnmi hla in an van edit chawmmi kha update um hnga maw tiah khan kan ve i nu le va zong kan i ve ti lo Pa le fa zong kan i veh ti lo. Zeidah mah cucu Satan nih a timh ti si ahcun Khrih kan tlaihchannak kha phone hmang in a kan ṭhen thluahmah cang. Cheukhat cu phone koko hi Pathian hlasak ngeihnak ah an hman. Phone koko hi online ah pumh ve nak ah an hman. Bible relnak ah an hman. Ka rel khawh lo zongah tiah Bible te khi an ngai i Rian an ṭuan pah bu zongah hallelujah an ti Pathian an thangṭhat. Phone chung tampi thluachuah an copi ve. Cheukhat cu kan si nemam lo. Zeitluk dah kan fale mu Satan nih an hlen hna ti si ahcun caan nan zoh rua kan nan ti hna khan dawh kan thawng te nan van theih khi sakhrim nan thlen bak ko cu. Ca kan nan van thlen le kutka kri kan van thlen khan nan hoi le khai hai nan ei ti than cu. Matikhan Satan nih a kan hlen thluahmah i atu hi phone nih a suai cangmi pawl mit au cu a hman ti lo. An piang kho lo. An fresh kho lo. A hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk in dah a nuamh hnga ti kha Evi nih a ruat ti. Phone hi van tawng ning law zeitluk in dah ti phone chungah hin fimnak kan tli hoi le zoh law kan fale tampi cu phone chungah thil ṭha tampi cawn ding a um caw. Ningcang te sammeh hna ka in tampi um. Ningcang te thil hruk hna ka in a um. Ningcang te biachim hna ka in an um. Ningcang te nu le pa upatnak hna ka in cawnpiaknak tampi um. Peknak te hna ka in a um. Zoh khawh dih si. Ṭha tein zoh khawh dih si. Thil chia tu kha kan zoh i thil ṭha pakhat man zoh kan i tim lo i. Phone zoh zia a thiammi cu nu le pa chim an ngai chin lengmang, Pathian kha an tlaihchan chin lengmang, rawl hna an van ulh chin lengmang. A hmaan zia a thiam lomi cu kannih nih zeidah kan kan i kawpi ve ti si ahcun kan sampungsan kha online chung kan zohmi design bak kha kan i lak ve i tattoo hna kha kan i suai, hna hna kha kan i vir. Kan chimh hna lai, pinlei zong ka chim. Ka te hi pakhat te tu kai suai lai. Pakhat lawng mu tampi si lo. Vate khi ka uar nga le vate kai sui la ka te hin. Ka hin na ton te pakhat kai thlei la. Pakhat long sala ka zong kai thlei la ka te long sala. Cu ka sam te hi te nawn te kai zuah lai. Hallelujah ban tiah. Hi ti ning lo nan uar la ma? Nan uar la ma tha te chim u. Nan uar la lo cu. Thawngtha chimtu cu na kan uar piak lo cu. Thawngtha chimtu hi nangmah nang value a ngan deuhmi ka si lo. Kan zate Khrih ah value kan i khat. Hallelujah. Nang zong kan uar piak ve lo. Kan i khat bak. Kha pawl kha kuika na kan cawn kan chimh hna lai dawtmi. Online na zohnak ah maw, na um na kal na zohnak ah maw, a herh lomi thil ṭhalo kha dawhawh na van i lawipi le nai tuahmi si kha. Ningcang te sam ai memi an tampi ko. Siang kan kainak zongah, rian kan ṭuannak zongah, online chung zongah ningcang tein a ṭhu a dirmi nu le pa chim a ngaimi zong an tampi ko nain Laimi ram thumnak kan phaknak kip ka zoh tikah Mi nawl cawn hi kan duh tuk le zumtu tu kha zum lo tu nih nawl cawn ding kan si nain zumtu nih zum lo tu kha an nawl kan cawn thluahmah hna. An i ṭamh ning zong kan i cawn, an i suai ning zong kan i cawn, an i theih ning tiang kan i cawn. Kan le ṭhat puai hna hi zoh usih. Jesuh min in kan thawk le party in kan donghter zuri mi lawngte. Mah ruangah cun tuchan mino pawl hi zei ruang dah an family ah hin fale thluachuah taktak hi an co kan co khawh lo ti si ahcun let puai a thiang ti lo. Mino le ṭhap puai a thiang ti lomi cu zeitik hmanh ah nan family thaw ai chuah la lo. Ai chuah la lo. Nan fale na van ṭhang hna seh law a hau he an vai uar le uar lo zong kha nan thei ti la lo. A donghnak ah cun nan na chir kan na chir lai a tlai sual a si si ahcun zeihmanh khirok kan ṭha ti la lo. Atu ram thumnak ah zoh ko usih. Nanmah lawng si lo, kanmah lei si zongah, USA lei si zongah zei nawl dah kan i cawn ti si ahcun zumtu mi fale tu kha zum lo tu nih nawl cawn si loin zum lo tu kha zumtu nih an nawl kan i cawn thluahmah. Kan la ṭhat puai hna ah zoh ngam loin kan lam i zu hna kan i toh cang hi nan thei maw? Jesuh min te cu kan thawk, kutdong hna kan i hrolh. Puai a dih lai hin ai ngaih cemmi cu minu mino hrokhrol pawl. Zu ding kan i ngei tuk cio hna ti si. Atu nanmah lei zong ah hin pheh lo te nu zu a dingmi nan tam ngai cang. Pa lawng si ti lo. Bawipa nih luatnak kan pe ko seh. Wine hna a puai lo timi hna a hau cawnpiaknak si. Khuachia cawnpiaknak si cu. Nupi ṭhitnak a van dih bak in cun a caan lopi ah a vai chuah sualmi nungak tlangval khan tam cang cu. Zu a ding bal lomi an va ding cu. Sia te cu a hmai cem ah cun nan ṭhutter hna cu mu, kan ṭhutter hna cu. Pastor te cu le ṭhapuai ah cu kan sawm ko na ti. A hmai cem bak ah khan zeidah kan tuah hnawh ve hna nan thei maw mino pawl? Hi hi caan tete le mitbannak maw nak lo meikhu hna kan hei tuah thul le kan lammi hna kha ṭha te ruat hmanh u. Khakha khoika Bible dah kan hmuh? Aho nu le pa nih dah mah bantuk kha kan cawnpiak? Khuachia cawnpiaknak lawng te si. Mah cun lam ruah khan hla kan van phun cem ah a hla bia hna ngaih ngam lomi a tampi cang cu. Jesuh tlaihchannak kha kan ngol i midang nawl cawnnak kha kan i tlaihchan chin lengmang tikah cun zeitindah next generation ah cun thluachuah kan co khawh lai? Cu si. Zei dah ka lawhter ti si ahcun thla hei cam hei cam i raw ei. Raw ei lai thla kan cam mi ka hei chim duh mu. Raw ei lai thla kan cam i amen kan bik ka thawngang in kan ei kan ei khawh hnu ah kuak kan zu i khaini kan hmawm mi khi a hram thawk ah cu Jesuh min kan kan thawk na te a donghnak ah cu khuachian kan donghter. Kan lung a fim lo. Kan le ṭhat puai zong kan lung a fim lo. Mah khakha zeidah kan mit nih a hlam i hi ka in kan zoh a si ahcun hi thei ka ei ahcun zeitluk in dah a nuamh hnga i ti kha a ruat. Aho nih dah a ruat? Aho nih dah a ruat? Evi nih a ruat cu aho nih dah a ruatter? Satan nih a ruatter. Mah belte Satan nih a secret kha chim a duh maw? A duh bak lo. Nuamh hi nuamh phung sa ko. Asinatein hi nuamhnak hi Korin kuat khatnak a ngan pahra pakhat in pahra tiang na rel na rak rel a si si ahcun nuam an duh tuknak an lam e ti. Mah khakha Pathian thangṭhat lam si lo. An zuk an din an ei an hmawm ciammam i an lam. Mino tampi cu bawlung chuihnak a lammi kan tam ngai. A aumi kan tam ngai. Party le bang ah cu thlo khawh zong kan si lo. Asinain Pathian thangṭhat vial ahcun thangṭhat ning a zakmi kha kan tam rih hoi i. Cucu Khrih kan tlaihchannak kan thlah riangmang i vawlei kan tlaihchannak kan langhternak lam cu si. Nuam hi kan duh ngai i nuamh ṭha hi a um i nuamh chia a um i cu tikah a ruah a ruat i zeitin dah tuah a thei kha a lawh i a ei cu a va zong kha pek ve. Phone nih hin a kan nuamhter tuk ah hin aho hmanh kan herh lo. Cheukhat cu nu le pa he maw um ti nan duh deuh phone he in tiu selaw phone nan i ham la dah ka zuh. Maw? Phone nih hin zeitluk in dah relationship a kan chah ti si ahcun zoh hmanh u law Evi nih ai lak lawng si loin a um komi a vapa hmanh kha a va si herh e ti. A va pek tik a vapa nih zeitin dah tuah ve a lak i a ei ve ti. Satan cu a zir tuk ruangah awl tein hngalh khawh a si lo. Cucaah tuni kan cawnmi kha Satan cu zeitluk in dah a zir ti si ahcun thlaici cu vorh a si i lei hmun li ah a tlak i lamkam ah a tlami thlaici cu Pathian bia cu thei ko seh. Ai nunpi bal la lo, amah kel a sa ko la tiah khan a theih ciami a bia kha a zuhpiak ṭhan i khamhnak hmanh a co lo ee kan ti phahnak a si. Satan cu a zir tuk caah Israel mi hna hi kan zoh a si si ahcun kum zali reng lo Pathian nih sal sinak chungah khan a rak hrem hna. A rak hrem hna i sal rian kha an rak ṭuan i an rak celh bak lo i Pathian sinah he tiah sual ngaihchin thla an cam. Thla an cam i Pathian nih a zaangfah hna i Moses hmang Pathian nih Izipt sal in a luatter hna. Cu lio ah cun mah Israel mi vialte nih an rak huat cemmi cu Faro le a party pawl khi an si. An mui hmuh zong an duh lo. Faro le party pawl an rat ahcun aw zei rian hme a kan fial hoi hnga, zeitindah a kan lamh chih hoi hnga i zeitluk in dah a kan hrem hnga i zeitluk in dah a kan nehsawh hnga ti kha an theih cia dih. Mui in hmuh khawhmi an ral cu ṭih an thei tuk i fahsak an thei tuk. Asinain Satan cu a zir tuk i rili sen an van tan hnu ah hi hna ral vialte kha Pathian nih rili chungah khan a thah viar hna. Ramcar an kal ah an hmu ti maw? Van ka leh tuah, an hmu ti maw? An hmu ti lo. An hmu ti lo nain Satan nih cun a zir tuk caah khan hi hna muilang in khin a zul ti hna lo. Zeidah a zulh hna? taksa duhnak a zulh thotho hna. Mit in hmuhmi ral cu i fahsak an thiam nain mit in hmuh khawh lomi Satan rianṭuannak kha i fahsak an thei ti lo. Nia kan nih zong hi miṭhalo pa Satan nih a ki ho pin ra seh law van kan ṭhi seh law pumh a fel lomi ahohmanh kan um la lo. Kan phone chung hi a ki ho pi we van kan ti seh law. Na ka tongh peng ti i cei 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 ti na kan ti peng seh law na thluak zong kan hrawh viar cang i cei ko. Nu le pa chim zong na ngai ti lo hi. Ca zong na zoh kho ti lo na thluak zong chia viar he ti khan phone chung khuachia nih hung kan chawn lengmang seh law cu ro um zong kan tam ngai la. Satan cu a zir tuk caah khan mui langh in si loin mui langh lo Israel mi hna a hlen hna bantuk kan nih zong hi a zirnak a kan hlen cuahmah. A zirnak khan a kan hlen i David cu nu in a hlen bak ko. Nungak pawl thinthei zong an hlen men la lo, asinain tlangval in an hleng kho. Evi hi Satan nih a zirnak a hlen tikah a duh min maw a hlen, a duh lomi in a duh bak min a hlen. David cu nu bak in a hlen. Pa zong nungak in hlen khawh tuk nan si. Samson zong nu bak in a hlen ko. Nu bak in a hlen ko. Zeicahtiah van ti usih. Satan cu a zir. Kha a zir. Mm. Ka in ka langhter la ti ka duh na te. Sihmanhsehlaw zoh law ka khin zoh hmanh u. Peter nih annih cu a rak thawh hna i, Anana zeicahdah Satan kha na lung nai ukter? Na loman kha na hmuhmi tangka a cheu kha na chiah i Thiang Thlarau sinah lih na chim. Hi zawn te ah saupi ka rel la lo. Ananias ti Pathian fa bak a si. Asinain Satan nih a uk. Zeiruang dah a uk? Satan a zir tuk caah khan tangka in a hlen. David cu nu nih a hlen lio ah Ananias cu zeidah a hlen? Tangka a hlen. A hlen nan cu ti hin si. Annih chan lio ah hin Pathian rianṭuantu kha an rak tlawm tuk rih i sihmanhsehlaw Pathian a zummi an van tam thluahmah tikah an thlacamnak le an thawngṭha chimnak lawng kha a za ti lo i a donghnak ah cun tangka phaisa te zong a hau cang tikah an tangka phaisa neihmi kha a tlawm tuk i meeting an tuah. Meeting an tuah i zei an ti? Aw zei khawm man va si selaw kan neihmi thilri tete kha zuar hna u selaw kan manhmi tangka paohpaoh hi aho kan si zongah fang nga zong kan fir hna la lo fang khat te zong kan fir la lo i a ning piin kan van chuahpi lai thluachuah kan pek lai i Bawipa ram kauhnak ding caah kan hmang hna la tiah meeting an ṭhu. A ṭha bak siseh an i ti hnu ah Ananias le Sapphira an nupa an va kal i lo an neihmi te kha an va zuar. Zeicahdah an va zuar ti si ahcun Bawipa ram kauhnak ding caah an va zuar i lo man kha a cawtu nih a van phei bak in cash bak a van phei tikah cun an zoh i an mit a thi tuk. A zapi te Pathian va pek ding kha an siang ti lo. Peter hi chawkengtu a si i chawkengtu kha zei kan ti? Ha? Chawkengtu kha zei kan ti? Thezra kan ti cu. An Thezra cu Peter kha si i Peter sinah khan mah lo man an manhmi kha an va pek tikah Peter nih khan a thlarau mit in a rak hmuh hna. Nan inn tangka nan rel lio ah khan ee ti. Pathian nih a ka chimhmi cu nan lo man a zapi khan van put ding a si natein nan mit a thi i zatceo kha nan i chiah ta i hi lawnglawng nan van put caah zeiruang dah Satan kha nan thinlung nan i ukter i zeiruang dah nan rak pek thlu lo tiah a ti tikah Ananas nih hi vial hi sa ko e tiah ai pheh peng. A sual ai ngaihchih duh lo caah pung tiah thi. A thi a nupi zong kha ra ve i kha atu nai ah na vapa mah ti khan um sakaw. Nang te an van ti tiah an nu zong nih cun ai pheh thotho i a thi ve. Satan cu a zir tuk caah anih Anana te pawl cu nu in hlen khawh si lo ti a thei i zeidah hlen? Tangka hlen. Tangka nih hin Khrih he kan i pehtlaih kan i kan tlaihchannak a kan ṭhen thluahmah rih tu hi. Tangka kan tlaihchan tluk hin Khrih hi tlaihchan usih zeitluk a ṭha hnga. Nungak tlangval nan i tlaihchan tluk hi Jesuh tlaihchan usih zeitluk a ṭha hnga. A ruang cu nuak tlangval cu ca nan i kuat ah khin do ho nan zoh ciami khi voi 20 nan nolh cu. Bible hi voi 20 i nolh ve usih law zeitluk dah a ṭha hnga. Nungak tlangval ca zong kha rel ding si ko, rel lo ding ka ti lo. Rel ding si ko na tein Pathian bia kha kan thla riangmang i nungak tlangval cakuat kha kan tlaihchan deuh. Zeiruangah Satan cu a zir tuk caah khan zeitindah Jesuh an tlaihchanmi hi an thlah khawh lai? Zeitindah Khrih an tlaihchanmi hi an relationship hi ka chah khawh lai timi kha ai ngiap peng caah a si. Severia le Anana cu Khrih an tlaihchannak kha thlah hna ee ti. Ka hin khoika dah ka chia ti ka thei ti lo le. Si ko seh. Mah tikah cun a van um ṭhan i Noah kha Satan nih a zirnak in a hlen ṭhan i zeidah a pek ti si ahcun zu. Zu a pek i zu a pek tikah khan a donghnak ah zeidah a cang ti si ahcun a fadawt tukmi kha chiah a ser. Bia ṭhalo a chim. Cucaah zu a dingmi paohpaoh bia ṭha kan chim kho lonak cu si. Bia ṭha kan chim hmanh ah porh bia maw, lih bia maw, uah bia maw, i seihchiah bia maw, ninghal bia hna khi a chuak i normal bia a chuak kho lo. Zu rit bu hin ahohmanh ti tette an khang bal ka thei lo. Si kho lo maw? Zu rit bu hin ahohmanh lucung khuachuan zong an ngam la lo. Zeicaah fim ko ahcun mu. Zu rit cang ahcun thil ṭha ai tuah kho lo. Nihin ah zu kan tlaihchan ning tuak ko usih. Khrih maw kan tlaihchan deuh zu, zu hmete. Zei ruang ti sia zu hi a ka ning tuk le van ṭial ta ning a. A ṭial hrim van ṭial ta ning. Zu cu umhar pheng zongah zu, raw ei lai zongah zu, support tuah zongah zu, ralchiat zongah zu, cei tuk zongah zu, a kik zongah zu, tiva kal zongah zu, party tuah zongah zu, thi neihnak ding ca zongah zu. Nu pawl. Lungkuai tuk zongah zu a mak kho tuk eh. Ralṭhatnak ding ca zongah zu, i vuaknak ding ca zongah zu. Loneliness ca zongah zu, depression ca zongah zu, i nuam tuk zongah zei? Zu. I lawm tuk zongah zu, atu le bang cu a lar tuk cang le ti, nupi ṭhit zongah zu. A mak tuk a donghnak ah cun mu camping ah zu ti khi um te la. Thei thiam maw? Ralṭhatnak ding caah ningzak pangmi zong zu kan ding cu. Kei hna hi ka darling ka rak len ka te hin ka ral hi rak chia tuk le zu hi kai din ta. Zu ka van din hi ka ral hi a van ṭha le kai thawh ve. Asin ka phak hi cu ka ka hi thaw chuchuah le zei bia le zei bia di a va chuak le ka zu tha van dih hin cun loi kai tim ve cang. Ka ruah hin ka lungfah ning hi mu. Zu hi hi tluk tluk hin ti. Kutlaihnak zongah zu, khualtlawn pah zongah zu, vanlawng cung zongah zu, tum bak zongah zu. Ka thawtnak ding ca zong ah zu, pawkhim hnu zong ah zu. Lufa zong ah zu, pafa zong ah zu. Zu hi cu mah ruangah kan tlaihchan tuk hna sa ko rua ka ti. Cucaah cun Satan a zirnak cu Pathian nakin zu hi tlaihchan deuh hna seh a kan ti i thi lai tiang hmanh dawh zu ding kan ngam caw. Mi pakhat a thi deng cang a pawng ka phan. Atu lio ah zeidah na duh cem ka ti thlacam piak a ka ti rua la ka ti le zu a ka ti ah cawkpiak le ṭha fawn lo mu. A thih tiang hin ṭhen a siang bak lomi cu zu a si. Mah ruangah cu cheukhat cu an tlaihchanmi kha an pem tuk palia le an thlam bak ah khin beer an va chiah piak cu. Beer hna an va chiah piak cu. Nihin ni na tlaihchanmi hi ni ni khat tikah na fale zong nih tlaihchan ve te hna sehlaw nan duh la maw? Zu kan tlaihchan tuk i Noah bantukin atu mu chungkhar ah chiatsatnak ah kan lut cuahmah cang. Okay. Johan puai lio ah khan eh sorry uh, Johan lu an ciknak kha zei ruang dah an cik nan thei thiam maw? Birthday lio ah an lawm tuk i to Atu kan i lawmhnak ah lawmhnak tling bak seh an ti. Order an van chuak ciaman na birthday ah zeidah nan duh cem an van ti. Johan lu ka pe u an ti cu. Nen ah hin puai te pawl, party te pawl lawmh kan duh tuknak ah kan tlaihchan tuknak ah kanmah hmang in chungkhar a thih cuahmah zong kan thei ti lo. Nuamh hi kan duh kho tuk. Peter te zeitin dah a tlau? Peter kha zeitin Satan nih a zirnak a hmaan ti si ahcun sur. Tiva kal a huam ko lo maw? Ni ah Satan a zir tuk le Zapani ah atu hi gym a kalmi he Zapani ah support a tuahmi he phe ai kahmi he mi kong a ceihmi he Zapani zong ah Zapani si zong lo ti loin Satan nih a kan hlen dih i cheukhat cu ramri ah hna tiva kal hna kan huam ngai hoi le Satan nih cun a ṭha ti kan ruahmi kan hei uar ngai kan tlaihchanmi hna hmangin a zirnak kha kan hman naw atu hi kan kir kho ti hna lo. Mah lio ahcun Pathian nih caan ṭha van kan pek i amah tlaihchan kho ding in program atu hi a kan on-piak. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nang zeitindah na tlau ve? Adam, Adam, khoika dah na um tiah a kawl bantukin ka fa, ka fa, khoika dah na um tiah Bawipa nih atu an kawl ve. Adam, Adam, khoika dah na um a ti bantukin ka fa keimah nakin zeidah na tlaihchan deuhmi si? Na tlaihchanmi nih hin an tlaupi maw? Na tlaihchanmi nih an thah cuahmah maw? Kei nih cun mu kan tlaihchan tuk ko na te zia kei tlaihchan hi na thei lo. Jesuh nih a kan tlaihchan ni hi cu a mak ka kho tuk. Zecaah a nunnak pek in a kan tlaihchan. Kannih cu kan tlaihchanmi cu nunnak pek in sualtu kha kan tlaihchan. Ka thih zong a poi lo ti tuah thluahmah kha kan hman. Tuah thluahmah kha kan hman. Zosalaw Samuel ukhatnak pakhat 23 ah Saul le Jonathan duh an nung i aa dawmi hna nunnak ah siseh thihnak ah siseh an i ṭhen lo. Muvanlai nakin an khul a rang, chindeih nakin an ṭhawng. Saul le Jonathan cu an i kom tuk ti Baibal ah. Asinain vun ka zulh law David le Jonathan cu Pathian nih i komh peng dingah i dawt peng dingah, i tlaihchan peng dingah a ṭhit chihmi hna an si. Sihmanhsehlaw Jonathan nih cun David a kaltak i a pa Saul titsami kha a kawmh deuh caah a tlaihchan deuh caah Saul a thih bantukin amah sinah a thi ve. Cheukhat cu hawi le kom in Satan nih a kan hlen. Mino cheukhat cu nulepa nih chim hi nan duh bak lo le hawi le kom nih hello van ti caah cun nan hawi le kom tu khian nan nu le nan pa an lo. Hawi le kom lungfah lai nan hei sian lo ning le nulepa lungfah zei nan rel lo ning cu ka khuaruah a har tuk tawn. Hawi le kom an rat ahcun innpi ah hngap nan ṭhu colh. Nulepa inn ah an lawi ahcun ihnak khan ah nan i er i rawl a hmin cang rua la ti lawng khin chizawh bantuk te chikhat te nan van chuah. Mah man cu cabuai ah nan ei rua kan ti ihnak khan ah nan lutpi. Hawi le kawm nih hin influence a kan tuah ciammam i hawi le kawm nakin Jesuh tlaihchan deuh hna usih. Hallelujah! Hawi le kawm cu dawt ding si ko, tlaihchan ding si ko. A pakhatnak ah Jesuh chiah peng ding si. Thiang Thlarau kha a pakhatnak ah chia peng ding si. Pathian kha a pakhatnak ah chia peng ding si. Ruth le Orpah kha zoh hmanh u. Naomi kong ah khan Orpah nih cun a kal tak. Ngakchia mino nih nan theithiam hnga dik maw mu? Sinatein Ruth nih cun Naomi kha ai tlei peng i na Pathian cu ka Pathian si ve seh, na thihnak ka thi ve la ti bak ko. Naomi cu zei hmanthlak dah a si ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hmanthlak si. Orpah cu zeidah a si ti si ahcun vawlei a tlaihchanmi hawikom a langhter duhmi si. Ruth cu zeidah a langhter duh ti si ahcun vawlei nakin Pathian a pakhatnak a chiami zumtu a langhter duhmi si. Hallelujah. Mah tikah cun Ruth caah Pathian nih ahodah a chiah kha va kha? Boaz a si ko maw? Pathian nih Boaz kan pek te la tiah a ti maw? Pakhat hmanh a chim lo. Boaz hi ka vapa si te la ti zong ai ruat lo. Ai ruahmi cu a pi Naomi sinah a sifahnak vai hrawm ve te khi ai hammi si. Ai dawh bak, nu dawh bak si. Ruth cu ai dawhnak vialte kha a pi Naomi caah a siang dih. Hallelujah! Maw mino hna, nai dawhnak vialte hi na Naomi Jesuh caah nai sian ve la maw? Mah lio ah cun Orpah nih cu zeiti ka pi kan dawt tuk ko maw a bua ti hi a kal tak diam. Zeiruangah vadang nei a duh? A nungak tuk ri cu an va le veve nih an thi tak. An va le veve nih an thi tikah opportunity an nei. Va zong neih khawh ṭhan si. Cun Naomi zong zulh khawh si. Asinatein Orpah nih cun khoika dah ai thim ti si ahcun amah taksa duhnak lei ai thim khakhan a tuanbia dong um ti lo. Sinain Ruth nih cun Naomi ai thim caah Naomi lei a kal i Naomi a rumnak kha a mitthi lo, Naomi a ngeihnak kha a mitthi lo. Naomi cu a tar cang i rian zong a ṭuan kho ti lo nain a mit a thimi cu Naomi i a rak dawtnak kha philh kho lo. Hallelujah! Nihin ah hin vawlei dawtu tampi na nei ko la natein na Naomi a simi Khrih tluk an dawmi pakhat hmanh an um lo. Mah lio ah ka uar tukmi cu mino te a simi Ruth sinah zeitindah Naomi nih ti atu ah hin fa hmanh nei ṭhan ning law cu ka fapa cu nangmah he cun a si kho ti la lo hme cu nai daw tuk fa zong na nei rih lo na va na chia keimah bantuk na va nih an thih tak hnu hin cun va kal law va ṭha te Pathian nih in pe ko seh ti tiang then hi a zalh peng na tein no a ti bak. No a ti bak. Nihin ah zeidah chim ka duh mah zawn ah cun nu le pa cheukhat nih hin Aw nang cu ka fa mino te na si le rawl ul duh rih hlah thla cam duh rih hlah keimah tu ka cam lai hei in ti hna u selaw a selo e keimah mate nangmah nang a ṭhawng deuh mi ka si ka tha zong a ṭhawng deuh van ti ciammam u law nu bu thlacamnak e kan timi te hna Khrihfabu thlacamnak kan timi hna maw Denmark mino pawl rawl ni thum tal van u si van ti ve u law zeitluk in dah Pathian sunparnak lang. Vawlei taksa duhnak lei ah caan caan ah cun Pathian nih khin mu zeidah a lawh hnga ti khi a kan hniksak ve. Naomi nih Ruth kha vawlei lei ah a nam a nam. Orpha kal cang khi kal ve cang kal ve cang. A caan caan ah cun Pathian zong nih a kan hniksak. Aw keimah maw a ka tlaihchan deuh vawlei dah a tlaihchan deuh khawi phone chawnhtu ka van thlah hnik tuah hna lai. Phone chawntu nih ho pum duh hlah an van ti khin. No kai pum la a timi khi Ruth a phueh cu an si. Asana te Naomi phuai ni cu zei oi ah crusade ka kai zong kai hlei lo cu van tha si motor man van ka lak pa hnga keimah za ka ke ka rat ko hnga ti khin kan ti lai or phah lam kha kan zulh thluahmah ko la. Mah tikah Naomi cu zei hrim zei zei rian dah an thim kha famua zeitin hme tuah kha Famua sua salo maw? Famua sua timi cu nan theithiam maw? Facang an ṭuan an ṭuan i aa hleivuang an char duh lomi te khi a pi zohkhenh dingah rian a va ṭuan. Mino tampi cu rian fial khawh zong nan si ti hna lo. Hawi le kawm nih cu rian an fial khawh tuk hna. Asinain nu le pa rian fial khawh ti lo mino kan tam tuk. Nu le pa a zahpimi zong kan um hoi. Mi pakhat cu ka tawnmi ah mu ka fa thla ka cam i ka chunmang a tling cang ee. Atu hi degree na lak ding sele na puai ah kan zulh la mu a ti i an nu cu an sam a nu cu a sam ai phiang i ai ṭam i ai ngei tuk i Bawipa kai lawm tuk ee ka fanu te aw degree a lak ding sele hi ka va kal ve lai i lawmh bia zong kan chim la mu tiah Pathian thla ai cam i puai tikah khin hmannak ai thlakpi la anih hi kan ka fanu nih khin siamah te sin khin intro cu a ka tuah amah hi ka nu si ti hna ka ti te la ti kha ai hmyo tuk lio ah a fanu nih timi cu nunu ra ve hlah ti zia ti A nu kha a fanu nih a zahpi bak. Mirang holh zong na thiam lo. A nu a ṭap thluak. Ruth nih a pi a zahpi lo. Cu Ruth lungput cu kan neih khawh cio na Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Na nu na pa zeitluk dirhmun a phanh zongah A sual bakmi zong si zong ah zahpi hlah. Na nu si, na pa si. Zu zong ding ko seh, kuak zong zu ko seh. Khati kan ti tikah an zu ding le an kuak zu le an khaini hmawm kha a hmak ka pek hna bia si lo. Thluachuah hamzia thiam u si ti kha ka duh. Hallelujah. Anmah um lo hin fa timi minung bawa hi kan phan la lo cu. Mah tikah zeiti? Ruth cu ai dawhnak vialte kha a pi ca ai sia ding rian lakah rian no tabik kha ai thim i ni khat lawng si lo a pi a thih tiang bak kha tuan ai tim. Ne kan fale cheukhat cu atu hi van tar thluahmah van upa thluahmah si law na kan zohkhenh huam la maw timi ka tuak. Zei ruangah nan ṭhawn tuk lio hmanh ah pei ṭahter viar na kan tim hi nu le pa. Kan van upa deuhdeuh i thengṭhutnak kan van ṭhun i nanmah hna fa hna nan van neih tik lebang cu fa hmanh nan neih hlan ah chim nan ngeih lo ahcun fa nan van neih lebang ahcun nan busy cang la le ti kannih cu misir hmanh nan kan zoh ti la lo. Atu hi lungre thei ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun Ram thumnak a phanmi nu le pa hna hi kan i khat pah dih ko hna i kum 40 kum 60 hi kan tam pah ngai i hihi kan van upat cio tikah cu kan ruang ngai te lai i tar kan tam te lai i next 40 year 50 year hrawng hrang ah cun kanmah pawl hi tar kan si te lai. Bawipa nih nunnak kan zuar rih ko ah cu ka ti bia aw. Khi tikah khin kan fale te ai pum dingmi zeidah nan lawh hnga ti khi van cuanh khawh si. Nan nu le nan pa le an van kan van tar hnu ah khin a zohkhenh le a kilven le a cawmkeng hi na kan huam te hnga maw? Dawtmi hna. Naomi a zohkhenhtu hi ai dawh bakmi a lar bakmi Ruth a rak si bantukin nihin ni ah nu le pa lawng si hlah e kan Lai miphun ah miphun dang nih zapi le nih Laimi cu e ti cuahmah lio ah khin Pathian fanu keimah Ruth bantuk ka um ko e timi fanu fapa kan si khawh cio na Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Nu le pa zahpi mi hna fale hi cu ngeih a chia lan siauh zong ah pawng ah cheukhat cu nu le pa hi restaurant hmanh an kalpi duh ti lo cu shopping hmanh an kalpi duh ti lo ruang cu an zahpi cu Jesuh hmanh nih a kan zahpi lomi kha kan pemh lo cu. Nu le va zong i zahpi lo ding, darling le zong i zahpi lo ding. Zeiruangah Jesuh zong nih ti usih a kan zahpi ve lo. Hallelujah! Pathian hmanh nih zahpi lomi kan si hi. Naomi cu a va ṭuan, a va ṭuan tikah Satan nih a zirnak in lunglung a hleng kho lo. Zeidah van hlen a tim kha Orpah mang kha dawh hlen a van tim cu. Mah lio Orpah nih zei ti la a mission zong na ra ve la lo maw ti thul ko la. Zei ruangah a ṭhang ṭimi bak an si. An va le veve unau bak an si. Asanate Orpah caah cun Ruth cu a kha bak. Asanate Ruth cu Pathian caah thlum ṭhan. Hallelujah! Mi vialte caah thlum al vai tim tuk hlah. Jesuh caah thlum al tu kha vai tim law mi vialte caah na thlum te ko lai. Hallelujah! Mah tikah cun Ruth nih ai rian i a muidawhnak vialte kha lo ah ai kalnak. Ai kalnak. Kan nih kan fale cu nan i dawhnak ai rawk ding paoh cu hmun phiah zong nan huam ti lo. Nan tin kha hi caan caan nan i sauh le nan tin sauh dum vun cuat ding ah a ṭha ngai ko nain. Dum cuat zong nu le pa nan bawmtu dih lo. A ruang cu nan i ṭapmi kha a rawk la nan ti. Pathian nan thangṭhat, nan thlen a chuak ahcun nan tan a kha ai rawk la nan ti hoi. Kai ṭapmi ai rawk sual la ti rawng te nan ruat tiah bel zong nan teih duh ti lo, kheng zong nan ṭawl duh ti lo, nan angki kha a hnawm la nan ti i mah cucu ṭawl lo bak khin automatic ai ṭawlnak lawng te nan ngiat dih le automatic ai suknak lawng te nan ngiat dih le si kho seh law automatic in pawkhim tiang hi nan ngiat la dah ka ti. Ti. Dum hna nan thlen rapi peih lak tiang in van cuat ve law asilole innchung tang hna khin Ce zia van ti awk tlak ding tiang khin thlalang hmai nan dir bantuk khan inn chungah busy ngai in um law zeitluk in dah kan pa Pathian hmai ah khin kan rak i dawh hnga. Mino tampi na hawi nih ai dawh tuk e ti maw nan duh deuh Pathian nih ai dawh tuk e ti dah nan duh deuh. Laimi le Laimi veve nih a style bak si cu pa cu a design zoh ah hin ti khi maw kan uar deuh kan pa kan Pathian nih ka fapa ciammam ti i Sadrak Abednego si khi maw kan duh deuh. Cu ruangah cun pei Satan zirnak chung a chuakmi David cu lo ah sen ger tein hnawm nawn tein tu cu a va cawngh ko nain Pathian nih a mitmu in a iang a hmuh i a celh ti lo Samuel a thlah i Chiti va thuh law tiah ti diam. A u le thlalang ai bi lengmang mi ka hnawm sual ah ai ti lengmang mi sam long ai hria i thla thlalang hmai a dir lengmang mi le pumrua thangang in nungak uar ci a sami pawl kha chiti thuh pakhat hmanh tong lo an um kha nan thei maw? Cucaah cun mu Caan caan ahcun kannih nih ai kan timi tu khi Pathian nih good a ti nai kan nih wow kan timi tu Pathian nih ah sa deuh lo a timi zong khi an um tawn cu. Cun nungak tlangval pawl zong kan mit hi kan i palh lo ding a biapi ngai. Online i an van tarmi te hmanthlak dawh ngai an i tarmi khi an edit chommi si kha thei cio selaw. Selaw maw? Mah ruangah cun nungak tlangval nih si van chim ko ning. Nungak tlangval hi online hmanthlak hna i uar sual a fawi tuk le. Cucaah nan i uar taktak a si ahcun a zing thawl a zan ih kha ṭha te va zoh ko. Maw? Zing ah a thawh tai maw? Zan a ih tiang zeidah a tuah timi kha ṭha te zoh law khakha a sit si ko lai. Asinate online chungah cu a ṭuh tam ko lo maw? Ha ya mi man rak si ko ti awk le ṭha lo. Satan zirnak kha no Ruth nih a kal tak i Orpha nih cun a taksa duhnak a vai thim cuahmah lio ah khan anih cu a mui ai rawk thluah. Lo ah kal i a lawi paoh ah hin Naomi nih hin a hmai a khap lo. Zeiruangah amah Naomi caah ai dawhnak vialte kha a pek caah. Khrih zong hi ai cheih saling ah a nunnak a kan pek bantukin kannih zong kan no lio te ah Bawipa ca i pe tuan hna usih. Hallelujah! Zeicah ti si ahcun Satan cu a zir tuk caah kan no lio ko ko hin kheh bauh le khiah viar a kan timtu a si. Orpha bantuk hlah maw kan duhmi zul sual hna lo usih. A donghnak ahcun zeitluk in dah Pathian nih a caah surprise a chiahpiak ti si ahcun Orpha lam zul loin Naomi sinah a kal caah Pathian nih a donghnak ahcun lo a neimi pa, mirum pa, ahodah a si? Boazah kha Pathian nih a pe. Boazah nih a ṭhit ko. Mah hnu ah cun zeidah cang? Ruth cu chikhat te dum thlawh zong a siang ti lo. Famua sua zong kha a siang ti lo a vapa nih a dawt tuk ah hin a ṭhit beh. Nihin ni ah Pathian duhnak ai thimmi mino pawl ni ni khat tikah cun Bawipa nih an cawisang te hna lai. Hallelujah. Na tem innak kha Pathian nih a theih dih. Nai thimmi kha Pathian nih a theih dih. Pathian nai thim caah khan na ngaihchia hlah. Na mui zong rok ko seh, chikhat cu na lung zong fak ko seh, chikhat cu na hawile zong nih phundang in rel ko hna seh. Ni ni khat tikah cu Bawipa nih an cawi te lai i Pathian nih a awn ciami ahohmanh an khar kho lo. Hallelujah. Pathian nih a kharmi zong ahohmanh nih an awn kho lo. Cucaah cun Satan a zirnak kha Evi bantuk i lak sual hna hlah usih law. Tutan cu Khrih nak eh vawlei nakin Khrih tlaihchan deuh usih. Na tawnghthammi social media nakin Khrih tlaihchan deuh usih law. Hi Denmark ah na uar cemmi nakin Pathian uar cem usih law. A lo in na tlei lomi nakin ne dah Khrih lo in a tlei lomi si hna usih law. Cu pakhat te kan position kan i thlen man ah Bawipa ai lawm ko la. Hallelujah. Bawipa ai lawm ko la. Cheukhat cu atu kan tlaihchanmi ai lo cio lo. Thawngtha chimtu nih kan hei tlaihchan ngaimi a um kho tawnmi cu zeidah a si? Mipi nih ka uar hna sehlaw lar ning ti khi kan uar ngai kho men. Thlarau tlau tlaihchan kha si loin anih nakin kei cu Pathian nih a ka hman deuh, anih nakin kei cu Baibal ka thiam deuh, anih nakin anih nakin anih nakin ka aw ṭha deuh, anih nakin kei cu tum ka thiam deuh, anih nak anih nak timi kha kan tlaihchan chung paoh cu Satan zirnak ah kan tla thluahmah ko lai. Pathian rianṭuantu tampi zong hi Satan a zir tuk tikah a zu ngaingai le thil dang ah kan tu la lo nain minthan duhnak a tluk khawh si maw? A si tuk. Keimah tinak tluk khawh si maw? Tangka zong ah tluk khawh si. Cucaah Satan zirnak hi aho kan cung paoh ah a um khomi si. Nu le pa hna an cung zongah zeidah um kho ve? Member nan cung zongah zeidah um kho ve? Satan cu a zir tuk caah support a duhmi support in, zu a duhmi zu in, phone a duhmi phone in, tangka a duhmi tangka in, thathut a duhmi thathutnak in, ihnak khaan lawng te er a duhmi ihnak khaan ah an chiah peng hna lai. Khakhan zeidah an tuahpi hna lai? A donghnak ahcun nan thlah kho ti la lo. Nanmah te zawn te i Satan a zirnak kha nan hngalh nan pemh i nan chuah khawh cio nak Bawipa thluachuah pe hna seh. Kei nih cun kan thei thlu hna lo. Cheukhat cu nungak nih, cheukhat cu tlangval nih, cheukhat cu duhtlin lonak nih, cheukhat cu khuaruahnak ṭhalo nih a phunphun Satan nih a zirnak hmangin Pathian he hlatter hlatter thluahmah a kan timh. A kan timh. Atu cu Bawipa zeizong vialte nakin nangmah kan tlaihchan deuh ti hi kan chim ve a cu cangmi si. Kan chim ve a cu cangmi si. Mary nih ahodah a tlaihchan? Mary nih a tlaihchanmi cu Elizabeth a si. Mary nih a tlaihchanmi cu Elizabeth a si i nang le kei nih teh ahodah kan tlaihchan ve? Elizabeth cu mi zeidah a si ti si ahcun a thlarau a fim tukmi nu a si. Zeitluk dah a thlarau a fim ti si ahcun Mary he kan i ton le cangka te kan chungnau te a cawl a van ti hnu ah zeiti nu thluachuah taktak na si ee tiah Mary kha Elizabeth nih a thangṭhat. Mary a khua ah nu an tampi ko nain zeiruang dah Elizabeth teng thengte kha a va hlam hnga? Elizabeth ve zong mileng tampi an nei ve ko nain zeiruang ah dah Mary he an i tawn lawnglawng ah khan an chung naute a cawl hnga? Cheukhat cu Pathian ai tlaihchanmi cu an van i tawn i dawh an i kui God bless you an i ti i tette an i khan thluahmah cu. Cheukhat cu vawlei a tlaihchanmi hna cu ei koi khoi an ti le beer dawr an kal ve. Cheukhat cu an i tawn bak in khoi ti hmanthlak kha an bih veve i tlangval kong kha an ruah. Cheukhat cu an i tawn le cangka te nungak kong kha an ruah colh. Mi kong kha kan i ceih colh. Khrihfabu ṭhatlonak kong kan ceih colh. Pathian rianṭuantu hna kan van soisel colh. Mary le Elizabeth cu an i tawn bakin an chung thiang thlarau ai lawm ve. Hallelujah! Cucu dawh kan i thim ve awk si cu. Nang te na hawi he nan i tawn ah zeidah a cawl? Cawltu na nei maw? Na or dah a cawl? Na mit dah a cawl? Na phone dah a cawl? Na chung thiang thlarau dah a cawl? Cheukhat cu kan tangka a cawl. Khoika dah kan kal la ti khin kan tangka a cawl. Cheukhat cu kan mawdaw tawh a cawl. Khoi dah kan kal la ti kha si ko. Cheukhat cu kan ke a cawl. Cheukhat cu kan kut a cawl. Cheukhat cu kan mit a cawl. Cheukhat cu kan hna a cawl. Cheukhat cu kan ka a cawl. Nang le kei cu kan chung thiang thlarau a cawl awk si. Hallelujah. Pathian fa i tawn i thil dang cawlter lengmang hi a ngaite ti si ahcun Pathian kan tlaihchan lo caah a si. Hawileng kan neih paohpaoh ah barbecue hna a cawl colh. Hawileng kan neih paohpaoh ah hin thil dang cawl lo in minung kha kan cawl i Pathian a cawl kho lo. Mi tampi kan i tawn ah hin Satan a zir tuk le khah tiah ti kan nih nih crusade kan tuah bantukin kan lengnak kip ah hin home crusade chiahru khi Satan nih a tuahter ve hna. Thawngtha chimtu nih he kan chim i member cheukhat nih Satan evangelist kha kan rak tuan ve i cheukhat cu mu an ton le cangka te support support ah kal an duh colh. An i ton le cangka te tiva kal an duh colh. I ton le cangka te zeidah tuah nan duh cio? Van i check tuah u ka fale hna, ka u ka nau le hna van i check tuah u. Mi pakhat khat he kan i ton tikah zeidah ra colh? Na tlaihchanmi mah khan na hmanthlak van zoh ve. Kan ihnak chung kan lut le cangka te zeidah a cawl? Kan kut maw a cawl? Kan phone dah a cawl? Kan ihphah dah a cawl? Ihkhun ah maw kan it cawl? Chantling maw kan lak cawl? Asiloah Bible dah kan i tlaih cawl? Asiloah kan khup dah kan i bil cawl? Nihin Laimi kan zate kan thinlung ah in Thiang Thlarau a cawl ti huha lo. Facebook hi zoh ko u. Chunglei maw a cawl lenglei dah a cawl nan hmuh dih ko hi. Chunglei cawlter dingah lenglei cawlter hi ngol zong kan thiam lo. Kan zate nuammi hna kan ruttu cawl seh law kan bawzah cawl ti hlah seh. Hallelujah. Sorry, kan orphah kha cawl ti hlah seh. Cawl ti bak hlah seh. Johan kha van kau ta please Johan. Ka uar taktak mi Bible a si. Kai nunpi bak ve la ka ti kai zuam mi Bible. Johan chapter 3 verse 30. 330. Okay. Johan pathum 30. Kha kan rel hna la 1 2 3 go. An anih cu a ṭhangcho lai i kei cu ka ṭumchuk la a ti. He must be increased but I must be decreased. Ka chungah hin taksa duhnak a um i cu nih a tlaihchanmi cu ai dang ti. Thlarau a um ve i cu nih a tlaihchanmi cu ai dang bak ti. Satan cu a zir tuk caah kan taksa duhnak kha a phunphun a tlaihchanter ko lai. Sihmanhsehlaw kei cu hi ka chungah hin taksa sinak a um i thlarau sinak a um ko bu ah hin hi taksa sinak hi a tum hrimhrim lai i ka thlarau sinak hi a kai thluahmah hrimhrim la ti. Nihin nang le kei teh Khrih kan tlaihchannak maw a kai deuh? Asiloah vawlei kan tlaihchannak maw a kai deuh? Kan zate Khrih tlaihchanmi fale si hna si law. Vawlei a si caah Khrih a rak tlaihchan tukmi hna kha zeitindah Satan nih a rak tuforh ve hna ti si ahcun Hebru cakuat van kau ṭhan u please tein. Hebru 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 na hmu maw? Hebrew chapter 11 verse 24 to 26. Hebrew dal 11 relnak 24 in 26 Kan rel hna lai. One, two, three, go. Cun Moses kha a hung upat tikah Faro fanu i fapa siter a duh lo tu kha zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin sifah kha ai thim deuh. Messiah ruang i nisawh inn cu Izipt ram chawhlawm vialte nakin a sung deuh ah a rel i cucu zeicahdah a si tiah Hmailei hmuh laimi laksawng kha a rak i ruah chih caah a si. Bawipa thluachuah kan pepiak ko seh. Moses cu Faro inn ah khan a ṭhang a ṭhang thluahmah i Faro nih a neihmi ro vialte kha automatic in a kumtling amah nih a co dih ding si ko nain kha vialte kha a mit a thi lo i a tlaihchan lo ee. Faro nih a dawt tuk i Moses hi van upa seh pate chim na ngai tuk kutcawp siang va kai mu ti a van lawi a ko a van lawi a hnam tha te a theih khia a theih khia a van upa thluahmah a van upa thluahmah i a van upat lei hnu ah khan zei nih dah a bawh ti si ahcun rumnak vialte nih khan Moses kha standby in a rak bawh. Amah ta ding bak a si. Nihin nang le kei shu selaw maw Pathian a ṭha tuk e Faro inn chungah maw na ka ṭhanter e kei cu mirum ah pe na ka ser hi kan ti kan chuak duh la lo. Zei ruangah rian ṭha pakhat hmanh kha chuah tak khi kan i harh tuk. Chuah tak ti tikah mu zeidang ka ka ti lo mu rian ṭha kha Pathian nakin ngan deuh ah kan chiah thluahmah cang mu. Form pakhat te hmanh kan tei kho ti lo cu. Faro a neihnak vialte kha hi tuak ko. Kha Faro a neihnak vialte kha a ho ca dah si? Thang deuh in Moses ca a si. Cu tikah cun Moses nih zeidah a ruah ti cu hi vialte hi an ṭha ko sanatein Messiah ka tlaihchan deuh ti. Hallelujah. Faro sinah ka um hi a nuam ko ti. Asinain Pathian mi hna ka zoh lengmang hna tikah khin an rum lo pinah harnak cei cikcek an tong i mi nih an nehsawh len kha ka hmu. Mah belte cu anmah tu khi ka tlaihchan deuh hna e ti. Bawipa ruangah harnak a tongmi tu kha a tlaihchan hna i vawlei ah siṭhatnak a khatmi harnak a tong bal lomi Faro te family si kha a kaltak. Ni zumtu tampi cu harsatnak kha kaltak thluahmah i teminnak kha kaltak thluahmah i siṭhat lei ah kan i ṭhial thluahmah lio ah Moses tu nih cun siṭhatnak kha a kaltak i sifahnak ai thim. Aho ruangah? Jesuh ruangah. Hallelujah! Rumnak nakin Jesuh kha a tlaihchan deuh. Ka uar tukmi cu kha vialte hlangchaw vialte a sang deuh ah kha vialte hlanchaw vialte kha ti sang deuh ah a chia kho lo i khanak cha khan cun Pathian mi sifah a in mi hna sin sifah va in kha ai thim deuh e zeitikah a upat tikah e niha nang le kei zong Nizan nakin tuzan hi kan upat deuh a cu ve cang. Khua kan ruahmi hi kan ruah deuh a hau cang. Kan tuakmi kan tuak deuh ve hau cang. Kan tlaihchanmi hi thlen awk a herh ahcun kan thlen ve a hau cang. Vawlei nih hin ia ngei ngai tein Evi a hlengtu apple bantukin kan hlen cuahmah ko man sehlaw hi vialte nuamhnak nak in Bawipa nangmah kan dawt deuh e ti kan cu ve cang. Hallelujah. Mah hnu ah pei Pathian nih zeiti a cawi chin lengmang i pa lawngte tingruk hruaitu leader ah thim kha. Darakin a thim ṭung lo. Amah nih pei Pathian a thim hmasat kha. Nihin ah Pathian nih thim ve mi mino si kan duh ahcun David le Moses bantuk kanmah nih Pathian kan thim ve ta hau. Hallelujah. Vawlei ai thimmi hna Pathian nih a thim kho hna lo. Amah ai thimmi Peter cu a thim bak ve. Amah ai thimmi Paul cu a thim bak ve. Amah ai thimmi Abraham cu Pathian nih a thim bak ve. Tlikpi thluahmah hna. Tlikpi thluahmah hna. A nawknak bik ah Satan a zirnak kong ka chim hmanh la. Keimah ka hmuh ka tawnmi bak mu. Voikhat cu khuachia hlennak ka doh lengmang. lengmang tikah khan khuachia nih a pical taktak na ka rat hnawh. Satan hi a zaza in minung pakhat chung a zaza in ka ṭhawl chan um, a sawm in ka thaw chan um. A sawm timi cu mu maybe 20 or 30 he 50 or something. Mah bantuk hin minung pakhat chung hin Jesuh min chuak ti khin Pathian nih a ka zaangfah i a ka ṭhawlter tawn. Khuachia i ka ṭhawl pah lengmang. Single family zong siseh ti. Khuachia hi ka ṭhawl piak lengmang tawn hna i voikhat cu mah khuachia kha leader pathum ka sin an ra. Ka mang salo. Ka cang bak an ra pathum bak. An ra i vanmi bantuk te khin an hung ra. Baibal bia bak kha si ko. Biathlam ah zeiti khuachia cu van ti u. Vanmi bantukin an i umter khawh. E a hong le ang angki rang ci cur pi khin tikhin pathum an dir. An van ka zo khin ka rak ṭhawl lengmang mi khan rak si. Ka rak ṭhawl lengmang mi an si tikah khan a kan ti ti bak khin an cawl ti lo an pathum cu dir u. Zei nan van tuah? Nangmah hi kan in thah la kan ti kei kha. Zei ruangah dah hi tluk tluk in na kan doh i na kan ral lengmang i atu cu nangmah ti kha si. Zeitik hmanh ah khakha kei nih cun ka ṭih lo i Pathian nih atu hi hi bantuk tactic theih khawhnak a ka chap duh le sala tiah khin kai lawm ngai te. Okay. Ho nang kha chimang ngai ngai cu a hong le kam hai dir dir van dir cu zeidah na van tuah holh duh lo. Zeidah na rian si chim holh duh lo. Na chim lo ah cu khuadei tiang kan na dir la ti. Mah kha cu a thir thluamai a angki rang mipi kha a nak thluamai a mui ai dawh mipi kha a chia thluamai a chim duh lo tikah khin a angki rang mi chungah khin a chim hnga dingmi meaning vialte le phichia vialte kha a van i ṭial dih. Nan van fiang thiam ti? Le a van i ṭial dih i zei he dah ka tahchun lai ti si ahcun hmanthlak hi zoh u law kain kahin tihin pakhat lawng a lang ahcun nan van hmuh khawh pa ko salo maw? Khuachia pa zong kha a angki ah pakhat te kha tahchunhnak ah zu ti khin van i ṭial seh law a dang kha a van i ṭial ṭhan pahnih a van i ṭial thluahmah tlawm thluahmah a van i ṭial thluahmah a van i ṭial thluahmah a donghnak ah cun a fa a fa a fa a fa ve ka hmu kho ti lo. Mah kha kha a angki ah mati khin a van i ṭial a van dir ka cun zeidah na tuah zeidah na rian si zeidah na ka rat hnawh chim ka van ti khan a angki a nganpi pakhat van i ṭial a van i ṭial khi ai ṭial thluahmah ai ṭial thluahmah ai ṭial thluahmah a fa a fa thluahmah a donghnak ah cun rial rel awk hmanh ṭha ti lo mah a angki ah ai ṭialmi pawl cu kan chim tuah hna la a uniform cu zeidah si ti si ahcun zu nu le nu i um pa le pa i um ṭhethu khaini kuak vepim ai tel dih. A hmanthlak ah khin zeidah ai cuai tiah cun a hmang a hmanthlak khi zoh ngam zong si lo. Hnaton he hnarton he a phunphun bak khin ka khin ai suai dih minu te kha ai suai mipa te kha ai suai kha vialte kha ai suai ma kha khan kei nih kai lak i video zaih ning ka ti zei ruang ti si ahcun Laimi hi chim hi kan zum lo ngai le mah kha video piah kha kan duh ve hna caw video ka van zaih le a tlau a aw te ka thun la ka ti aw thun zong kha ngah lo bawipa nih ka sik ka fa tuah ti hlah nangmah pakhat ca ka tuah mi si mi zapi ca si lo ka ti e ka ti mah kha an pathum in an lang than A mui kha chia thluahmah i ka thluak ah ka khumh dih mah kha. Ka khumh dih hi Google ah khan ka zeih ṭhan ah ka hmuhmi vialte kha ka lak ka lak iPad ah ka chiah. Ka chiah i vei ah mah khan atu cu piak nan ṭha rih lo aw. A uniform kha ka van hmu dih tikah phe te hna mu si i chumhmi te hna A lang dih i mah khan a chim duh lo na te ka ka hal ka hal chih tikah na chim lo ahcun Na kal kho lo. Ka hin kan tlaih. Khrih min kan tlaih ka ti. A thin phang tu kei ka rian cu a ka ti chawt. Timote kuat khat na ngan pahnih a hme pathum pali bak kha lak ko. Pathian nih cu mi vialte khamnak hmu hna seh ti le biatak hngal hna seh ti kha a duh. Sanatein kei nih cun ka duh lo kha kha ka rian si ti. Mi vialte hal ah kal hna seh law biatak hngal hna hlah seh ti hi ka rian si, leader ka si ti. Jesuh min chuah a kal ah hin 666 nambat a nei. Nan thei maw? Pahnihnak pa ra. A van ra i nang teh zei rian dah na ṭuan? Zeidah na hriamnam si? A holh duh bak ve lo. An uniform hi ai khat pah 90% cu ai khat. Amah cu ka hal cang. Minung hi zei ruangah dah hi tluk lo ma hrawh nan timh? Nan hrawh ah hin zeidah nan hrawh hmasat ka ti cu minung cu ti an thinlung te hi kan lak thiam a si sia cu an zate lak cia si ti. An lung duhmi hi a biapi ah kan chiah ti. Cu an lungthin cu zeitindah nan lak ka ti tikah khin ruahnak ṭhalo kha kan pek hna ti. Mah ruangah khan Evi kha ai ruah sualmi rak si zaw. Ruahnak ṭhalo kan pek i an thinlung kha kan tlaih ti. Kei ka rian cu ti cang. A hrin ṭhan cangmi hna hi an thlarau kan hrawh khawh ti lo caah an thlarau umnak an body hi duh paoh in a hrawhmi kanmah kan si ti. Nan fiang thiam maw? Khamhnak hi a rawk kho maw? A rawk kho lo. Khamhnak a tlau kho lo. Asanate khamhnak a umnak kanmah body hi Satan nih a duh bang a bangh khawh i a duh paoh a hrawh khawh. Phundang chim ahcun na thinlung ṭhami a hrawh kho, na thluak ṭhami a hrawh kho, na kut ṭhami pi hi Satan nih a hrawh kho, thiang thlarau na neimi tu cu a hrawh kho lo. Mah tikah a thi ciami kan unaupa pakhat kha a van lang i zeiti mah pa zong hi keimah nih ka thahmi pa a si ti. Ziah ka ti khamhnak a co cang i a thlarau ka hrawh khawh lo nain mah hi keimah nih ka thahmi si zu in a thah. Jesuh min kal ka ti khan cun a kal i sik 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 ai khin duhsah nawn pi khin hei kal cu. Laimi hna ka lawhter. Laimi hi duhsah ngai khi hmai chuah zongah kan hmang cu. Mi ngaihthiam zongah duhsah nawn ngaihthiam. Thil ṭha lei tuah paoh hi cu duhsah nawn te. Zeidang sual lei paoh ahcun kan hei active hoi ning mu. Khi khia lo. A donghnak pa ka chim la ṭha te ngai hmanh. Nang na rian zeidah a si le chim duh ve lo. Anih utu cu a van chim duh lo hin zeidah a cuang ti si ahcun a chung ah hin online le social media a tam ning hi cu rel cawk lo bak si. Ai thawi a ka timi cu kei cu ti. Khamhnak a co ciami he a co rih lomi he An caah a hlipi ah Pathian nih a thimmi hna fale ah upa cem, chungkhar ah nu le pa, Khrihfabu ah hruaitu, cun ram le miphun ah hruaitu, thawngtha chimtu, hi hna hi anmah le anmah kha ka sehter hna ti. Meeting zongah ka ṭhuatter hna lai, online zongah ka ṭhuatter hna lai. Anmah le anmah kha an karlak ah ral ka thawhter peng lai. Mah kha ka rian si ti. Na van fiang thiam maw? Mah ruangah kei zong zakhat ah zakhat Pathian nih i ralring ve a ka ti. Mah bak cun Eselekhe Jesuh min kalh. Fum nawmpi cu a kal le zaruk le 66 ai khet ve. Hi hna pathum ka theih hnu hin Pathian nih a ka zaangfah i khan ha a phuai paw an rat bak ah hin Pathian nih zeitik hmanh ṭihnak nawl ka pe ti lo. Hallelujah. Nan sin i khuachia ka ṭhawl zongah khalak ah pakhat ai tel ve, leader pakhat ai tel ve. Mi pakhat cu ram ram sarih bak a ram ka van chim cang lai. Ram ram sarih. Myanmar, Malaysia, Indonesia, Philippines, ma cucun Thailand, ma cucun Singapore, cun kanmah Australia, mah ram sarih a uktu khuachia kha mi pakhat pa kha a tlaih. Zei ruang dah tlaih ti si ahcun ram khat i khuachia bawi kha thi ai tim cang nu si. Nu a si i mah khuachia bawi kha thi ai tim cang caah khan mah a rian kha kan Laipa sinah khan in chat Satan i pek a van timh lio si. Mah tikah cun mah mipa cu ka sinah rianrang te a hong ra i Efia pa sinah kal titu ka nei ti ka sinah hong. A hawn lio ah hin a khuachia kha amah tein ai hmu. Cun a fale kha pahnih an van i hruai, khuachia fa. Ka ihkhun chungah hin camping an tuah i a farnu nih a hmu kho lo. A hmumi cu amah le keimah lawng nih kan hmuh. Kei kha Pathian nih a ka hmuhter, amah kha khuachia nih a hmuhter ve. Kan hmuh ning ai lo lo. Ziah ka unaupa ka ti aw a ka ti ve. An nu kha a unu kha khuaruahhar tuk zei zei hme aw e nan nan ti a ka ti. A ka thawhmi cu siapa ka kong na theimi ma cu hung ka chim a ti. Ziah na khuachia pe na ra hi ka ti colh ko. Pa zeizat dah kan si pathum nan si. Mah khan cu tihin a ka zoh cang. Ka zoh. A ka zoh i cuti si ahcun kan family kong van chim a ka ti hi aw. Nangmah he a ra timi khuachia cu atu camping a tuahmi na hmu maw ka ti. A hmu vir cu aw. Kikhun cungah camping an tuah cu mu. Na pawng ah ṭhumi nu kong kan chim la ka ti. A pawng ah ṭhumi nu kong cu amah nih cun a theih dih cu aw. Kei kha a thei bal la lo ti khan a ka ruah cu. Mah lai pa kha mu. Kanmah Laimi bak si. A chungah hin zasarih reng lo um. Amah leader si le mah zasarih kha zeidah si ti si ahcun ki a tapeh pawl an si rih cu mu. A vai zammi khi zeitluk dah an va dam rih hnga. Mah cun a ka thawhmi cu ṭha tein hung ka chim law law a ka ti. Ka hmuh ning tein na hmuhmi a hman ahcun a ka ti. Mah tu cu ka phone ka phone chungah a aw ka khumh dih atu hi ka, ka hin a aw, a aw ka chiah. Zeicah ti cu Laimi cu kan zumh lomi hi tam tuk le Silo maw? A aw bak ka khumh ma aw kha khuachia aw kha ka khumh ka hin. Khuachia aw ka khumh mi a tam ngai mino pawl ka hin. Zei ruangah kan lungkhong tuk le mah cun a aw kha ka thun. Ka thun i a ngah maw ti ngah ti. Nang na ratpi mi nu kong kan chim la aw ka ti. Thil pakhat hmanh ai hruk lo ka ti. Aw ai hruk lo ka ti. Thil pakhat hmanh ai hruk lo i a thil thuam hi tattoo lawng te khat khat. A hnu ah hin zeidah ai suai ka ti. A hnu lei cu zeidah ai suai ti kha mah nu nih khan a van ka piah. Ai suaimi cu langta pi khi ai suai. Langta cu nan theithiam maw? Eagle bantuk si ṭung i khi sathu eimi pawl langta pi khi si. Langta pi khi si. Ai suai i hi langta hi nangmah zong na keng ah nai suai ve mi si ka ti. Nai suai ve maw ka ti aw kai suai ve ko e sia ti. Mah bak khan cun a khuasik sem a chuak thluahmah i a thlen a peih thluahmah i nangmah kha na ceu thluahmah i na sin ṭhawnnak a chuak i ka celh lo ti pung a tlu i a luak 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 thluahmah i Bawipa nih luatnak a pek. Bawipa tu sunparnak co ko seh. Zei in dah a lem? Chim ah cu a sau tuk lai ca ka chim manh la lo. Mah khakha a langmi Satan hlennak. Atu cu kannih mino pawl mu nu le pa zong a lang lomi khin a kan hlen. Kan duhmi khi satal ngang khin a kan a kan hlen thluahmah i mah ruangah atu hi zoh law thawngtha kan ngeih zongah kan nun ai thleng khawh lonak Crusade kan tuah tluk in zeihmanh kan i hlei lonak tam deuh hi cu mu kanmah rengreng zong thawngtha ngeih khi kan huam ti lo hi nan thei maw? Online ah ngeih cawk lo kan nei nai thlen taktak maw? Khrihfabu program ah nai tel nai thlen taktak maw? Bible na pawng ah nai hun nai thlen taktak maw? Rawl zong na ul ko nai thlen taktak maw? Thawngtha zong na ngai ko nai thlen taktak maw? Thla zong na cam ko nai thlen taktak maw? Thlen taktak hi Satan nih a kan siang lo dong aw. Zeiruangah a zir tuk caah a kan hmeh viar i thlen taktak a kan sian theih cu a kan sianh dih. Cucaah cun kannih cu ti usih Khrih nih a kan pekmi ralthuam tu kha i hruk hna usih law khuachia rianṭuannak kha doh hna usih. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Cucaah tuzan hi ka tlangtar ah ka hung kir lai. Bawipa maw na tlaihchan deuh lai na phone? Bawipa maw na tlaihchan deuh la na boyfriend na girlfriend? Bawipa maw na tlaihchan deuh la na rian? Bawipa maw na tlaihchan deuh lai vawlei thil? Bawipa maw na tlaihchan deuh lai nangmah na duhmi? Bawipa nih tuzan ah a kan sawm. Vawlei a si caah kan ṭuan ko lai. Vawlei a si caah kan hol ko lai. Vawlei si caah ca kan cawn ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih kan tlaihchannak hi zeitik hmanh thlah hna hlah usih. Hallelujah. Zan na ih lai ah Bawipa siseh na tlaihchannak langhter pek. Zing na thawh bak in Bawipa na tlaihchannak langhter pek. Zeitindah kan langhter cio lai? Hallelujah zong kan tuah lai, kan khup zong kan i bil lai, kan pum zong kan i ap lai, Thiang Thlarau zong kan sawm lai. Pathian kan tlaihchannak kha lih le hrawkhrol lo te hna khin Bawipa kan tlaihchannak te a si tiah kan langhter hna lai. Oh Bawipa kai pummi nangmah kan tlaihchan caah a si. Oh zu ka kal takmi nangmah kan tlaihchan caah a si. A hlan ah cu kuak hi ka rak duh tuk kuak nang nangmah kan tlaihchan deuh. A hlan ah cun phone lo ka celh lo atu cu Bible lo ka celh ti lo a ruang cu phone nak nangmah kan tlaihchan deuh a ti kho tu kan si kho Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Tlaihchanmi dang tampi Khrih kan neih tak caah tuzan hi Bawipa nih ka fa rak kir cang law keimah ka tlaih ve chan ve law Ruth bantukin na Naomi ah thimmi si ka duh ee. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan zate ca amah kan tlaihchan khawh nakhnga thluachuah kan pek piak ko seh.